Assalamualaikum guys. So hari ini kita akan membincangkan mengenai enzim dan protein yang involved in DNA replication, di mana di dalam DNA replication ini dia terbahagi kepada 7 enzim dan protein yang terlibat. Okey, so hari ini saya akan memperkenalkan satu-satu enzim dan protein yang ada. Okey, yang pertama sekali yang kita nak tengok adalah enzim atau protein helicase. Okey, di mana function dia adalah untuk unwind parental double helix at replication forks. So apa yang helicase buat ni adalah dia pergi dekat kita punya DNA, iaitu kita punya point of replication, di mana apa yang dia buat dia adalah unwind. Unwind ni maksudnya dia membuka kata ikatan, terutamanya hydrogen bond lah between kita punya nitrogenous base. Okay, so dia unwind kita punya parental double helix, di mana dia akan terbahagi kepada dua, iaitu kita bagi sebagai leading and lagging strand. Itu untuk enzim helicase. Okay, seterusnya adalah single strand binding protein ataupun sejarah pendeknya kita panggil sebagai SSBP. Okay, so function dia dekat leading dan lagging strand ni, dia akan bind terhadap kita punya template strand tadi ataupun parental strand tadi. Okay, dan destabilize. Okay, until it can use as a template. So apa yang berlaku adalah SSBP ni function dia adalah untuk maintain kita punya DNA tadi supaya dia stable, supaya kita boleh undergo DNA replication. So kita kena ingat dua-dua strand yang ada ni akan work as a template. Okay, seterusnya yang kita ada, nombor 3 adalah topoisomerase. So topoisomerase ni function dia adalah untuk correct overwinding. So apa maksud overwinding ni? Maksudnya dia berserabut, berlingkar-lingkar. So dia nak straightkan supaya enzim helicase tadi boleh potong ataupun boleh unwind kita punya DNA strand tadi. Okay, ahead of replication fork by breaking, swelling and rejoining DNA strand. Okay, apa maksud breaking? Pecah, swelling ni berpusing, dan rejoin maksudnya dia sambung balik DNA strand ni. Maksudnya dia membuka ikatan yang ketat-ketat tadi. Okay, ini untuk topoisomerase. Okay, seterusnya kita nak pergi ke enzim yang nombor 4, iaitu kita pergi sebagai primase. Okay, so untuk primase ini function dia adalah untuk, okay, dekat leading strand function dia adalah untuk synthesize a single RNA primer at the 5 end of the leading strand. Okay, maksudnya dia letak RNA primer kita ni dekat 5 end of leading strand. Itu untuk primase. Dan dekat lagging strand pula dia akan synthesize RNA primer juga dekat 5 end, tapi dekat each Okazaki fragment. Okay, Okazaki fragment ni saya akan terangkan dengan lebih mendalam dekat kita punya proses seterusnya. Okay, seterusnya kita ada DNA polymerase 3. Okay, DNA polymerase 3 ni dekat leading strand ni dia continuously synthesize kita punya leading strand. Maksudnya apa yang berlaku adalah dia akan bind dekat kita punya primer dan dia akan memanjang. Okay, ini untuk DNA polymerase 3 dekat leading strand. Dekat lagging strand pula dia elongates kita punya Okazaki fragment dengan tambah dekat primer. Okay, ini function DNA polymerase 3 yang nombor 5, enzim yang kelima yang kita belajar pada hari ini. Okay, yang keenam kita ada DNA polymerase 1. Okay, dekat leading strand function dia adalah untuk remove primer from a leading strand dan replace dia dengan DNA nucleotide by adding on it at adjacent 3N. Maksudnya apa yang berlaku adalah dia akan remove kita punya primer dan dia replacekan kita punya DNA nucleotide dan dia akan tambah dekat 3N. Tapi dekat lagging strand pula dia remove primer from each Okazaki fragment dan dia replace dengan DNA nucleotide juga dengan menambah dekat hujung di 3N. Okay, dan seterusnya yang terakhir sekali kita ada DNA ligase, di mana DNA ligase ini function dia adalah untuk menyambung, okay, ataupun ayat paling simple sekali adalah to join the 3 end of the DNA that replace the primer to the rest of the leading strand. Okay, so yang kawasan primer tadi yang dibuang tadi kita gunakan DNA polymerase 1 tu, dia akan ada ruang sedikit di mana apa yang berlaku adalah dia akan sambung, dia akan ligate together. Okay, manakala dekat lagging strand dia akan join the Okazaki fragment together. Okay, so kalau kamu nampak saya terangkan yang 3 yang awal itu tidak melibatkan leading dengan lagging strand, tapi untuk enzim yang keempat yang bawah ni, contoh dia primase, DNA polymerase 3, DNA polymerase 1 dan DNA ligase ni kita kena cerita beza antara leading dengan lagging strand. Okay, seterusnya untuk video seterusnya saya akan terangkan step-steps yang ada, di mana kita akan belajar 5 step beserta kita kaitkan dengan 7 enzim untuk proses yang seterusnya. Okey, sekian saja daripada saya. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.